Puji Tuhan ta, marede hita sian buku ede nomor 406 ayat sada sahatu ayat tolu. Bagasan gowar di debata ama, dohot gowar di anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar di todi parbadia na manopalagi dohot tanoon. Amen. Si Tuhan imalim si songonido tamadi hita, na badia, na so jahat, na so marlidang, na so marbolat siyan akka pardosa, na unggabe tumipo siyan akka banua gijang, nasopola ganup ari songon akka si Tuhan malimi, mabuat jumolo pelea tarigo tu akka dosana sadiri, dungi tarigo tu dosa ni natoropi, ay sahali do diulahon, dina mameleho dirina ibana, haleluya. Haleluya. Alea manami jala di bata nami, para siroha na sumurung doho di sude jolma manusia, nunga di lehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleaon, dohot siak ni bagi, pola mate tarsilang asa malua hami sian gonggoman ni sibolis, say parrohai mahami mabikiri panaonon ni anakmu, asa maruli hami marhite-hite siani, dihasesani dosa dohot dihaluaon, sian hamatean padua halihon, asa dapat hami hanguluas saling lilingna, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni roham. Amen. Tabi gema edde puji-pujian sian ina para rekamis.
Tapuji Tuhata marede hita sian buku ede nomor 23 ayat 1 sahatu ayat 2. Hata di debata patujolo ni jamita turpo di Sadarion imana di enesian Pasalmen 22 ayat 1 sahatu ayat onom di ayat onom manon rapita majahasa. Ede sian si Daud. Ale di bataku say jojo doa warian ale dang mangalusi ho jala borng gipe ndang jupangau hasonangan. Alai nabadia doang goho marhabang sahon aka puji-pujian ni Israel. Marhapo satu hodo aka opunami pos doroha nasida jala di palua hodo nasida rapita majaha. Tuhodo nasida mangangguhi jadi malua manasida marhabo satu hodo nasida jadi dang tarurak ima sahatna martua doaka na manangihon hatani debata naupepsa jala na mangulosa. Amin. Tapi gema ede puji-pujian sen ina pungan Naomi.
Tapuji Tuhan ta marede hita sian buku edi nomor 407 ayat 1 ayat 2. Uria ni haholongan di Tuhan ta Yesus Kristus di bagasan pardalanan ningoluta di arina salpu tung macai godang do akadosa do hasalata na tinutun manaso tinutun maradopot akadongata keluarga terlumobi maradopot Tuhani alani tapauduk jala tapasere ma rohata tasosoli badusata diadopan di Tuhata. Ale Tuhan debata amanabi pargogo na sohatu dosan, para siroh hami dahami na dangolon, narodo hami tujolom manopoti dosa nami na gudangi, di bagasan hajahato do hami tubu, jalandang adong hapor siyaw di bagasan rohanami hian, saluhu do hami manibil sian akka dalammu, macai godang do pangalosyon nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala didengga di basam dohot asini roham, sai unang paingot-ingot akadosa ni haposon nami, dohot pangalasyon nami, sai ingot mahami hobartu asini roham, dohot dengga ni basam, ala di guarmu ale Jesus, marpamuati maroham di dosa nami dan gudangi. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasisan ni dosata. Songonod do pakaholongi di debata di Portibion, pola do anak na nasasadai di lehon, asa unang mago ganup na porsia di ibana, asa hangoluan na seliling nileling na di ibana, hasangapon ma di debata na di ginjang. Amin. Tapi gema edde puji-pujian sian paduan narwastu.
Puji Tuhan ta marede hita sian buku ede nomor 405 ayat 1 ayat 2. Hatani debata dalam tungulu ne baru di biguta sadarion imana di Enesia 2 Korintus 8 ayat sia songonom madidok disi. Ai di boto hamudo asini rohani Tuhatta Yesus Kristus namorahyan gabe pogos alani hamu asa gabe mamora hamu hinorhoni pogos nai ima sahakna rap mahita mangidogogo sia Tuhata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na hombar Tuhatami amin. Tabigima ede puji-pujian sian kur ama.
Tapuji Tuhan ta, mari kita sian buku ede nomor opara 15, ayat 1 ayat 2. Tidakko maha porsiao tai, songon na hina tidakko di dongata sah porsiao di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, nama naupa langi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, imana tidubuhon di si Maria, nagabi-gabia setod di parbadia, adorak sohabuan, ido tuhata namanao na berdit di pangumuman di silatus, namate tarpajal do ibana di hau pinor silang, jala tuat tu benotoru dung ditanom, namulak mangolo di aripatoluhon, namanai tu surgo, lau hudul di syamu di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tutanoon, manghumbi hala na mangulu dohot namate, au porsea di tod di parbadia, jal adoksa da huria na badia, huria hatopan di hala Kristen akka na badia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu do sogo dagi ni hala nong mate, dohot di hanguluan na sura suda. Amin. Tabi gema ede puji-pujian sian anak kota remaja GKPI Padang Bulan.
Jinala mono-monomu hata nitu hata, marede hita sian bukede nomor 78 ayat 6 sahatu ayat 8. Dameni debatana sumurung sian salu naroha, ima mangaramoti ate-ate do pikiramuna, di bagahasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Diamu amanami do tinanami sudehi tanapung dison mangguhilas norohat telos jamita. Sihanguluhonota di kebaktiata di bason di Jumat Agung. Ima natar surat di Heber 10 ayat 10 satro di ayat 25. Heber 10 ayat 10 satro di ayat 25. Oma padan si pajong jonoku tunasida duksal puakari nina Tuhani leonoku matuaka patiku tu bagasan ati-ati nasida jala surat tonoku mai toroha nasida. Jala nasotupa bengotoku dosa nasida rodi hajahaton nasida. Anggo dung sesa kai dang be masa pilihan pardosaon. Atong alia kadongan adong do dihita hiras niroha lobongo tu bagasan nabadiai di bagasan mudar ni Yesus. Ay dibuka do dihita dalan nai baru jalan nama ngulu sian ribe-ribei ima daging nai.
Jaladong do dihita malim na bulun si gonggong bagas ni debata. Di bahini tadapot ma marroha na sitong di bagasan hagugu ni haporsyaon dung diurasi rohata unang be di solsoli panggora ni rohai hita jala dung diburi dagikta dot aik nayas momos matatio pakrimon nama nata parhatopoti ay haposad do na marbaga-baga hoca masyatuan mahita masih pajujuan tu haholongon do tua kaulaon nadinggan unak tatadikon parpunguat tahian songon na hinasomalhon ni nadiba tung masih paingota mahita jala lam imanian ala lam jonok dida hamu ari ido sahana dia makasong saporsyaon molo dia kasih songonon satu sadarion serong doa kasukut-cukun buasa tersilang tuhata jalaha do lapatan ni silangi ahado gunana jala buasa mate Tuhan ni halak Kristen jala sekirana sukut-cukuni satu hita dia do alusta buasa mate tuhata ahado lapatan ni silangi ahado gunana jala buasa ikut tersilang tuhata alana taboto anggo silang na jolo ditiki masa do pemerintahan ni halak Roma kai kasaran Roma jaladang sudah halak tersilang molotung tersilap pe sasitong na asama biar do halak memberontak jala molo mate halak di hau pinor silang sada tada dui na melakukan kejahatan na luar biasa jala nakin taguari jala tadop asa gabe jora-jora unang adong be halak na memberontak tu pemerintahan Kaisar Roma jala buasa ikut tersilang tuhata kejahatan yang luar biasa jala parjahado tuhata pasti alusna dohonota daun pemberontak do tuhata alusta daun alai buasa gabe tersilang tuhata suku-cukut sinakin gudang halak na mangalusi dia makadong asa porsyaon anggo silangi kau alai adong soni dokon ni suku na tertentu kayu tambah molo sonido alusna dangadong lapatan ni silangi jala dilanjut tomose adong halak na mangalusi hiasat doi ornamen alana biasa ala Kristen saya dipakai doi bentuk niaka kalung hiasan dang hola di gereja alaya dong di jabu jala di tempat-tempat na tertentu jala dong musena mangalusi dia makadong asa porsyaon tanda ni halak Kristen do anggo silangin alayang ko sa sitong na manang na dia pe silangi dang songoni lapatan na silangi namar lapatan laos disido pilihan nama cayu marga ala durus mudar ni tuhata di hau pinor silang jalaboy tabereng sebelum kontekson Heber 10 sada 1:10 berarti persembahan yang terbaik dan dipilih di debata tuhata untuk menggenapi supaya itu terjadi dan itulah kehendak Bapa di sorga dan gabe ansi holan hau tada silang ornamental alai laos disido hagogon ni debata lau paluau kita tataringoti jo taringot tu pelean dia makadong asa prosyaon jalaido biasana dilema
molohami padita ni Protestan agak sungkan berbicara tentang persembahan pilihan. Alainaing dohonon nami dalam satu komunitas tertentu dan adong sada organisasi yang tidak memperkenankan soal kewajiban dan apapun itu bentuknya. Nakin taringoti tu persembahan. Di perjanjian lama satu perjanjian baru, adong do bentuk ni persembahan pilihan. Tulu pulu sada macam bentuk ni persembahan. Jala satu sadari odak ya ditinjau tu hatta persembahan. Malah Apostel Paulus madokon persembahkanlah tubuhmu menjadi persembahan yang hidup di hadapan Tuhan. Moladong do pesituan di GKP madokot taringot tu pilihan durung-durung jala durung-durung do natagati. Durung-durung si pasing sikke si borok si tumang bojak idona di durung. Alayang gu GKP dipakai mai pilihan persembahan. Mana yang terbaik itulah yang dipersembahkan kepada Tuhan. Rasudedo hita manang nahya makan di rumah makan bunda kandung. Adong do molohalak Minangkabau Minang ada rumah makan bunda kandung. Alai manang nai sepenamangat disi pasti do dibayar. Molohalak Batak rumah makan Dainang nadong dijoloni rumah sakit Tamrin. Adong do rumah makan Dainang. Sotung diri pamu manga kamu gratis di si. Natape rumah makan Dainang, jala rumah makan bunda kandung. Dangadong na gratis di si. Dia maka dong sa porosyaon. Nakiku dokon bentuk-bentuk persembahan. Sotung gabi adong dihita. Taringot tu persembahan gabi lebahita. Ido bedana durung-durung berubah menjadi pilihan mana yang terbaik itulah yang dipersembahkan kepada Tuhan. Jalahu taringoti jomuse, taringot tu nilai-nilai tertentu, taringot tu hepeng, molohita na berkeluarga, roe data, ro tulangta, roe nang bauta, molo dileak kepeng 1.000, 2.000, 5.000, tuan kota laos tadokoma janganlah ida nanti somal, janganlah itu nanti ketagihan. Alai molo dilihat kepeng 50.000, 100.000. Bilang apa kau? Bilanglah terima kasih. Bilang terima kasih pun kau tidak tahu. Asa taboto nilai ni hepeng. Karena memang sejak kecil ada perubahan sekarang. Anak-anak sekolah minggu sudah dinyanyikan itu persembahan kami sedikit sekali karena Tuhan terimalah dengan senang hati. Mana yang terbaik, yang punya nilai, punya harga, itulah yang kita persembahkan kepada Tuhan. Asaunang gabegait rohata taringot tu persembahan hak dan kewajiban itu seiring dan tidak boleh timpang. Jala dihamu akadong asa persyaon. Taringot tu persembahan. Au saya udok kodo. Mohon maaf kepada adik-adik kami mahasiswa. Walaupun tidak semuanya menjadi anggota jemaat GKP. Satu-satunya gereja yang paling saya banggakan adalah GKP. Alaniah mampu meninggalkan semua harta pada gereja awal-awal. Enu ngadok yang gereja tak. Alai tatadiko mai. Itu sudah lengkap. Semua mobiler. Alai tapa jongjong ma GKP. Lau si mai deta Yesus Tuhaku di homa won. Sai mangihu tuhoma au toktong. Tapi nanti dulu. Apakah memang kita mengikut Tuhan? Manang holan keinginata. Manang pribadita. Yang mau kami katakan kepada kita semua warga jemaat GKP. Jangan terlalu tega melihat gereja ini banyak lubang-lubang Roh Kudus. Lunga gudang aka na bolong. Dia maka dong asa persyaun. Ini menjadi satu
hal yang perlu kita pikirkan. Nah, udah kondisi yang mau kadang asa porosiaun dangak kia halak mangaleho turia tabba pugus. Karena sistem perekonomian yang diatur Tuhan berbeda dengan sistem perekonomian yang diatur oleh dunia bisnis dan perdagangan. Walau mungkin si Jokowi, Prabowo dan lain sebagainya selalu ada kata-kata mengatakan berhematlah, Anda akan berkecukupan. Alayanggo sistem perekonomian dan diatur ni Tuhata. Leo kamuma gabe lehonon nama dihamu parsuhatan nadenggan nani hojat nani hutur-hutur jalan napina suk-suk lehonon na tua pamuna ai parsuhatan na sinuhat tomuna do suhat tononna tuhamu. Yang maka dong asa porsiaun ke depan ini harus kita bicarakan. Jangan terlalu tega, terlalu kita abaikan karunia berkaramat Tuhan yang sudah kita peroleh karena kasih Tuhan semata-mata. Sotung gabe lebaro hatta taringot tu garejon. Secara khusus warga jemaat GKP yang mau kita lakukan kita perbuat, yang mau kita bangun kita kerjakan. Jangan hanya sebagai penonton. Dang marpogo camu mangaleho tu gereja. Dang adong jaminan ni dang mangaliak kamu tu gereja. Gabe tabba mamora hamu. Alai saula ngai. Bere kamu di maliaki tuluet walu. Boedo dohonota dengan cara apa saya tidak menipu Tuhan. Tapi dengan jelas yang tidak memberikan persembuhan adalah penipu dan pencuri bagi Tuhan. Ini bentuk persembahan. Silakan Bapak Ibu sendiri mana tahu tersinggung kalau saya mengatakan seperti ini. Dan adombe gereja di Medanon Nasonon terlalu banyak lubang-lubang Roh Kudus Bapak Ibu dan saudara-saudara. Manang nadohono muna itu kantor pusat tapi itulah hukba saya. Bapak Ibu dan saudara-saudara. Saula ngai, mari kita lakukan yang harus kita perbuat. Jalanak pola leleng tahun nanengro, tapi mungkin harus kita canangkan gereja ini sudah punya AC yang semestinya. Puasa gebe gudang pilihannya ke gereja-gereja karismatik karena memang gereja itu mendukung semua pelayanan. Dan adong bedisina markipas-kipas di hamba kadang sapursiaun. Olah masuk gereja putar AC 50%, masuk jamita 75%. Masuk persembahan 100% kekuatan dia se. Ujung adak sanga betangan nama militi nunga kahitir jala sude na disakunai di pasaha matu keranjang persembahan. Alayang gohita jala ido donok kutua maka donga sapursial. Saya pernah melayani di GKP Siantar Kota. Gereja GPP yang sedikit hanya 50 kakak. Tapi GKP 350 kakak. Ubal gado GKP sian GPIB. Alai hudok tiki mar cerita-cerita kami. Dok pendeta Jopi. Di doko ni mana? Pak John. Apa itu? Pak pendeta di doko ni mana? Jangan merasa tersinggung. Tapi dia yang bilang itu. Jalahu bela do diriku pada saat ini. Ada perbedaan di antara orang Batak dengan orang bagian barat. Kalau datang ke gereja persembahannya naik beca itu minimal 5.000. Alai halak Kristen tiki hami GKP di sana naik mobil tapi persembahannya tetap 5.000. Saulang ngai dia maka dong asa porsiaun persembahkan hidupmu menjadi persembahan yang hidup di hadapan Tuhan. Di konteks on di patorang do taringo tu persembahan pilihan na dumenggan jala di peleho tu hatta mudarna tarsilang di hau na pinor silangi jalaima alat ni debata mendamaikan kita menjadi penebusan dan kita dibenarkan molo dibenarkan pehita bukan karena kita merasa bukan karena kita orang yang benar tapi kita sering menjadi merasa benar. Jalamolo merasa benar, om manaus susah, sai hira nasitong, HP dang sitong.
Utaringot ijo, taringot tu pilihan nakin dalam konsep perjanjian lama. Macai ribet, rudut taringot tu persembahan. Boy taberengi dia maka dong sapor siaon di imamat saplonom. Songo dia do siaron yang mempersembahkan persembahan ala ni dosa ni bangsoi. Di patorang di sia dong do hambing dia maka dong sapor siaon. Kambing jantan. Jala sude dosa ni bangsoi di pasu-pasu manang na di basyarom ma tangan na duaca tulu ni habingi untuk mentransfer dosa ni bangsoi jala ujung na habingi ma gabe kambing hitam lau sima muse dibuan tuhalongonan jala komate ru habingi jala ima simbol dosa ni aka bangsa Israel dan itu berlaku setiap tahun soal penghapusan dosa saya dipatu padui diamuak kadongan sa prosiaon. Alai konsep dalam perjanjian baru. Nakin taringot tu pelian na boy paseo dosa bukan kambing, bukan lembu, tapi mudar darah daripada Kristus Yesus. Ai marhite-hite boy hita manesa dosata. Molo hamorota terbatas, hamalota pun terbatas. Nadong dihita pe terbatas. Alai marhite-hite mudar ni Tuhata. Lau sima napaseu dosata. Mendamaikan kita. Kita sudah seteru daripada Allah. Dan kita diperdamaikan. Dan segaligus gabe pelean nadumenggan. Dibae Tuhata mudarna. Lau paseu dosata. Gabe partoha pita. Dihanguluan nasura suda. Las boijo tabereng dia maka dong asapor siaun. Mazmur Pesalmen 107 ayat 12. Taringot tu pelean nakin na macai ribet, macai rudut dalam konsep perjanjian lama. Selain daripada imamat saplonom, didok sonon dia maka dong asapor siaun. Ayat 10. Mazmur 107 ayat 12. Hujahon mololau sadong disi bibilta sono padok na disi 107 ayat 12. Songodau ni habicaran sian hasudutan dipadaui bana sia kita aka pangalau siotai. Nakin biru-birui habingi macai daudo ditaruhon jala siaron na memilihonipe ikodo ditudal matanyari asaunang seolah-olah aron penemba matahari. Jaladung ditransfer dosa ni bangsoi habik sinakin ikut do ditaruhon jalai komate tiap tahun dia makadong asa persyaun alai marhite-hite mudar ni Tuhata napa tapestaho dia palatikon dangadombe taringot tu korban penghapus dosa ala niha ala ido hata ni Tuhata sekali untuk selama-lamana. Jala dipangido di natar surato dia maka dong asapor siau dia kapunguan-punguan na tertu. Alana surato ditujuhon tuhala hal Kristen. Nama ngarato nama cai gudang si taonon. Ay gudang dohala luntur ha porsionna. Ala ni gudang ni akaparamaran. Ala ni ha porsionna. Jala gudang manadikon ha porsionna. Di pabuan aki dia maka dong asapor siaun. Di Heber 10 ayat naparpudi. Jala didok marsitaono mahita masih pajujuan tuhal haholongon do tuaka ulaon nadinggan unang tatadikon parpunguatahian songon nani hasomalkon nina deba tung masih paingota mahita jalalam ima nian alalam jonok di dahamu
ari-ari. Dan adong alasatan nama mulak berbalik sian hapor siota. Kekuatan apapun, manang rongrongan apapun, na boy mabay luntur hapor siota. Jalaima tudos-tudos tuhita, tuhata sa diri, manaon na porsuk ala ni hita. Jala dihita dia makadong asa prosyaon, na manaw si taononi, tabereng ma, naong tinaon ni tuhata, godang ni na porsuk, na nialaman ni tuhata, asa partohap pita, dihanguluan na surasuda. Jala tema nakin dia makadongan, dibuka Yesus dudalan na baru, tuhanguluan. Di patorang, di natar suraton, ribe-ribe, hire-hire na di bagas joro, anggo na jolo, taringot tu na mamuji tuhata, na mangalea pelean, macay rudut, alay marhite-hite, naong tarsilang tuhata, hire-hire na di bagas joroi, terbuka, jalan ang anong be, jurang pemisa, jarak, ni antara hitaro debata, manang sa di hari pe, buhay hita mamuji tuhata, pasang apa tuhata, di jabu, di sikola, di gereja, manang na di dia pe, buhay langsung kita berhadapan dengan Tuhan. Ala ditaringoti di son taringot tungulu nai baru dalan nai baru, adong carita taringot tu nai baru, dang sude nai baru gabedenggan, adong dona baru busuk, adong dona baru sega, adong dona baru bocor. Alayon taringot tu nai baru. Takuboto manang nokyahu baritaho no tuamu taringot tu nai baru. Kami tinggal na jolo di asrama, jala sudedo, tingkat saya satu tingkat onom, tinggal di asrama. Dan adong na boy di luar ni asrama, tiki kami sekolah tinggi teologi. Alay biasa na menu-menu makanan dia makadong asa prosyaon. Dan apal berbeda sian Senin satu minggu lausido menu ni makanan. Ujung marapot masenat, senat do na jolo kami. Di nama rapoton diusul homma menu ni makanan, asadong perubahan, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, satu minggu. Ujungnya Roma, ibu asrama, diatur menu ni makanan, dia maka dong asa porsyaon. Nakikudoko dakku boto manang nokya, hujamita honon tuhamu. Ujungnya ro ibu asrama di bani mana mas Senin, nasi dan sop. Baru Selasa muse sop dan nasi. Rabu muse nasi ditambah sop. Jala Kamis muse sop ditambah nasi. Jumat muse nasi bersama-sama dengan sop. Sabtu muse sop bersama-sama dengan nasi. Pengkalimatan seolah-olah adong naik baru. HP kenyataan mulai sa Senin, satu hari Sabtu, Minggu, dan adong naik baru. Manang na dia pe kalimat desi tetap donasi dan sop. Ya maka dong asa prosyaw di perpunguan-perpunguan tertentu. Di luar ni komunitas tanda tertentu. Selalu ada kata-kata hidup baru, gairah baru, semangat baru. Jala perlu do hidup baru, gairah baru, semangat baru. Karena kita mengalami tantangan yang baru. Ya maka dongan di natar suraton dibuka Yesus do dalan naik baru. Asai baru dalata jalan ngulut naik baru. Jala di pai baru debata sianari tuari jala di leho debata naik baru. Asa toktong baru hita. Nakididokon sotung tatadikon akka parpungwata. Nyan anggo kualitas ni ala Kristen, manang kuantitas ni ala Kristen waeng. Danga pala taraguhon. Anu nga gudang komunitas na tertentu, parpunguan na tertentu, jala ibadah na tertentu, jala na paling menonjol. Di awa kadong asa porsyaon, di namanuku buru, saya dong do hata, na pinaborha ni tangiang. Tandal hudo tangiang, diaka hal-hal na tertentu. Jumat Agung membuka jalan yang baru. Tuhan telah memperdamaikan dan Tuhan telah menebus kita dan Tuhan memberi kebenaran dan pembenaran bagi kita
supaya kita mengalami hidup yang baru karena Tuhan telah memberikan jalan yang baru. Asa tok-tok kita mangulu, jala di lewat Tuhata, dalan naik baru, martangnya kita. Ale Tuhan de bataman nami na marhabangsa di atas ni saluhut. Nunga patar hidahami holong ni roham na gudangi. Gumudang doisan holong ni rohan ni amama do tinaina di anak kona. Tung naso tertibang do gudang do holongmu. Tuhami. Jalapos rohanami ale Tuhan. Disude akang ulu nami. Gabe partohap dihanguluan na surasuda. Ramoti hami saliling dia sianganon. Jalapos rohanami ale Tuhan. Disudinay asa mga leon ngulu na baru. Ay nunga dileok ko dalan na baru. Jalapay baru rohanami. Jalamoliate le Tuhan dipilihan. Naung nilehomu. Marhite-hite pakokokmu. Jalapos rohanami ale Tuhan. Pai baru roha do pikiran nami. Asa tok-tok kami. Managam diha baruon. Dingulu nami siganu pare. Satu tikyo di ramoti hodo kami. Nang tuakatiki na mangut pe ramoti kami. Jalapos rohanami ale Tuhan. Ipasupasum di pangaramotiommu. Mardala ni toktong. Di tonga-tonga ningulu nami. Martangnya kami. Di bagasan kuarni anakmu. Yesus Kristus Tuhan. Si hokop jala si palua hami. Amin. Mari dehita. Ni Tuhata makubasihita pasatu piliata Heber 10 ayat 15. Marhite-hite bana mata pilih toktong tu debata pilihan puji-pujian. Ima perbueni bibir akan namarhato poton goarna. Amin. Tapasa ma piliata.
Tangya kumapiliat tali di batama namin na di banwa gijang. Odo harorani salut suleno dinggan jalan mual nasa libas na malitus. Sobaw kami masya na lumitu kami pilihan nami tuho. Malutungan dong tar sobaw kami to na siya tamdu jalo kami. Ayama kami ubana talok kami manangatuho. Asimaroham jalo mapilihan nami on ke binausus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asal pakai kami pilihan pati bulu narajamu di tonga-tonga ni uriamdo di portibion. Buhay marohan nami marahite-hite todim. Asalam tadami gudang ni sileo midi kami. Asalam girigir kami mau liate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Namin na di banwa gijang sa pinarbadia magwar mo sa Roma harajamu. Sa saamalo maniro ham di banwa tungos songon na di banwa gijang. Leo matu ami sa daun hang luas siya pari. Sa samba dosa nami sa umpanesa nami di dosa nomor dosa tu hami. Una kami togio tu pangujunan palua mahami siya pangako. Jalo hamu mapasu-pasu siya tuatay. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hamu. Di sodakon Tuhan de batama buina tuhamu jala si marohana midamu. Di dopakon Tuhan de batama buina tuhamu jala di pasor homadamena tuganup tod di munabi. Selamat Jumat Agung, Salam Horas.